Danki pa keda cu nos, televidente. Nos ta yama bon bini tambe den studio awe live hunto cu nos Nicole Hoovers. Asina nos por papia di experiencia na Weganan Olimpico cu a tuma lugar aya mes na Paris, Francia, tanto pa nos atletanan cu a participa como tambe pa e delegacion completo di Aruba. Sigur, feliz nochi, Nicole. Nicole, ban inicia di biaha pasobra Weganan Olimpico a finalisa 7 aña di pa, cu el a wordo anuncia, pero 10 aña di locual ta preparacion. Con a bay cu Weganan Olimpico den bista di Nicole, pasobra nos mes di Telearuba, mi persona ta keda duna informe na televidente, pero den palabra di COA, di Nicole, su mes palabra, con esaki mes a bay? Feliz nochi. Danki pa e oportunidad, Andrew. Tabata, den un solo palabra, super exitoso. Di berdad, e Weganan Olimpico, den tur sentido, tabata un exito grandi, tanto den loke ta e organisacion, e preparacion, e escenario deportivo, e ciudad cu tabata bunita, e publico cu tabata bin den cantidad enorme, ambiente den stadion, nan tabata apoya tur e pais, tur e participantenan. No a sucede nada cu por a bo bisa algo di seguridad, tur cos tabata bon organisa, e via tabata hopi bunita, 206 pais hunto den e via olimpico di tur e atletanan. Y pa nos atletanan, cu tabata seis en total, mi ta kere nos por ta hopi agradecido y hopi satisfecho pa loke ta nan actuacion. Sigur, pa atletanan mes ta un experiencia. Nos tin Philip Elhage, un rato pasa riba pantaya, cu ya a caba participa, pero tin manera un Chloe Faro, cu ta su prome Weganan Olimpico, tin un Shania Howell, su prome Weganan Olimpico. Kico ta e experiencia cu nan mes a biba? Bo sa, Weganan Olimpico, Andrew, y na televidentenan tambe pa comprende, no por wordo compara cu ningun otro competencia. Hasta atletanan grandi, manera un Djokovic, manera un Rafael Nadal, ta bisa cu pa nan Weganan Olimpico ta e cos di mas grandi cu tin. E no por wordo compara cu un campeonato mundial of algo asina. E tin algo extra, caminda cu e weganan ey so tinele. Dus pa si bo ta un atleta y bo tin cu participa na Weganan Olimpico, o hopi biaha, e prome biaha, e ta parce manera hopi, manera bisa na Ingles, overwhelming, e ta grandi, e ta enorme, e publico ta parce di ta hopi mas entusiasma cu na cualkier otro competencia. Dus pa un atleta e ta espantoso. Si un atleta a yega pasa den caba, bo ta acostumbra, bo ta eigenlijk bo sa kico ta spera bo einan, pero pa un atleta hoben, manera un Chloe Faro, manera un Shania Howell, cu ta nan prome actuacion olimpico, mi ta sigur cu nan a sinti nan mes hopi nervioso, y pa un Mikel Schreuders, cu ta su di tres Weganan Olimpico, ya caba e sa kico ta spera su persona den e competencia, y bo sa, bo por prepara un tiki pa esey tambe, bo preparacion mental tambe ta un rol. Sigur, di tur atletanan cu destaca, un cu toch ta sobresali, ta Ethan Westra. Absolutamente. Absolutamente ta logra e diploma olimpico pa pais Aruba, e prome diploma olimpico, e significacion di esaki, e envergadura pa e comunidad di Aruba comprende kico esaki significa. Pasobra hopi bes nos ta mira e medaya como e logro di mas grandi, pero e diploma olimpico tambe tin su balor hopi grandi. Si, ora cu nos bay proyecta e resultado cu nos tabata expect pa e Olimpico aki, nos a focus hopi riba medaya of diploma olimpico. Y di berdad, nos no tabata enfoca riba un medaya pa e di Paris. Nos no tabata kere cu esey tabata den e posibilidad realisticamente. Pero si nos tabata focus riba un diploma olimpico. Awo, kico ta un diploma olimpico? Ta un di 4, 5, 6, 7, 8. Dus den top 8, bo ta haya un medaya olimpico. O sea, bo ta un finalista, sorry, un diploma, diploma olimpico. Bo ta un finalista di Weganan Olimpico. Esey, pa nos, como pais chikito, ta algo hopi, hopi grandi y nos ta enormemente satisfecho, orguyoso di e locual cu Ethan Westra a logra den windsurf olimpico. Awor, si nos buta en total, kico COA mes a mira di delegacion, con ta bay back awor aki, nos a termina e Weganan Olimpico, kico COA ta mira back atras di e participacion di nos seis atletanan? Bo sa, Andrew, den sentido general, obviamente, nos a caba di bin back, dus nos ta bay evalua full e ciclo olimpico cu ta finalisando awo, y nos ta bay wak dilanti. Y nos ta bay wak kico nos tin cu haci pa e ciclo 25-28, cu ta bay culmina. ku e Weganan Olímpiko di Los Angeles 2028, kiko nos tin ku bai hasi, kiko nos tin ku bai hasi diferente, pa nan sí logra un medaya olímpiko. Anto, mi tin ku bisa bo ku e ta bai bira kada biaha mas difísil, no? Pakiko nos atletanan no por a logra mas diploma olímpiko òf un medaya na Paris, pasobra e nivel di Weganan Olímpiko di henter mundu ta subiendo. Ta elevando. E ta enormemente altu. Si bo hasta un atleta manera un Mikel, ku ta un profeshonal pa basta aña kaba, ku ta entrená henter dia, ku ta hasi esaki komo su profeshon, ni e no por a logra e semifinal. Anto, esei ta su meta na esaki. Dus, e ta nifiká ku nos tin ku kambia sierto kosnan, hasi diferente, probablemente invertí mas plaka den nos atletanan, esei ta loke ta tuma pa prepará un atleta. Anto, awor sperando ku na 2028 sí, nos por logra mihó, pero no 2028, Weganan Olímpiko so, Weganan Panamerikano 2027, Weganan CAC, Weganan Odesur 26, i asina nos tin 11 Weganan ta sperando nos den próksimo siklo. I pa hubentut tambe, mester tene kuenta ku nan tambe ya kaba tin Weganan pendiente i Komité Olímpiko tambe tin e hubentut na bista ku ya kaba mirando 2032 tambe komo e posibel wega pa nan. Eksaktamente. I 2025 nos tin Junior Pan American Games, ku ta e promé weganan bo bisa hubenil, nos tin weganan hubenil suramerikano, weganan hubenil sentroamerikano del Caribe. Asina nos tin hopi hopi evento riba nos kalendario i nos tambe tin yen di evento mas tambe ku ta enfoká riba hubentut. So, bo no por prepará un atleta olímpiko, si awor ku bo no ta enfokando riba e hóbennan ku ta preparando. Nicole a menshoná un ratu pasá LA 2028. Pa Nicole, esaki tin otro sentimentu pasobra e bachi di IOC, ta presidí e komishon di LA 28. Kiko ta premirá di parti di IOC komo vice president mes den e okashon aki? Pa, na momento ku e seremonia di klousura a tuma lugá djadumingu na Stade de France, m'a haya manera un Awor sí ta ora. Awor sí ta ora, pasobra awor ku nan ta momento di LA 2028. I b'a wak ku nan a risibí e bandera olímpiko, Tom Cruise ta den stadion, ta hiba e bandera na siudat di Los Angeles, na Hollywood, na sign di Hollywood. I awor ku nan tur wowo di henter mundu ta bai riba LA. Esaki ta e momento di LA. Dus, nos tin 7 aña kaba preparando, 7 aña kaba, falta 4 aña mas, 11 aña en total. I ta nifiká ku e trabou ta bira mas intensivo awor ku nan. Ya na sèptèmber, mi lo ta na Los Angeles kaba huntu ku e presidente di IOC pa reuní atrobe ku e komité organisadó. I ta un responsabilidat grandi i mi ta sigur ku e lo bira mas intensivo. LA ta e kapital di deporte di mundu. Nan tin 11 ekipo profeshonal permanentemente na siudat. Nan tin tur e fasilidat deportivo kla, nan no mester konstruí absolutamente nada, pero esei ta nifiká ku nan por focus riba e organisashon di weganan. E weganan mester ta algu di henter mundu. Nan no mester ta di weganan di siudat di Los Angeles so, nan tambe ta di henter Merka, i tambe ta di henter mundu ku ta wòrdu risibí i mester sinti nan mes bon biní den Estados Unidos di Merka. Komo IOC, kisas hopi hende, awe mes na trabou, hopi ta puntra mi di breaking, ku esei ta kai den Olimpiada, di ku ya kaba na LA ta kai afó. Por splika un tiki den korto kon esaki nan ta wòrdu disidí, no ta IOC, komishon organisadó, e pais organisadó, mes ta den ki deportenan ku ta deseá tambe. Desde aña 2014 ta asina ku e siudat ku ta organisá e weganan tin e libertat di agregá un òf mas deporte na e programa di weganan di e siudat ei. Anto, por ehèmpel, na Tokio, nan a agregá surf, nan a agregá skateboarding i baseball, softball i karate. Karate. Kuater. Na Paris 2025 nan a agregá breaking. I pakiko nan a hasi esei, pasobra ta un deporte hopi hubenil. Ta un deporte ku ta atraé e hóbennan. I Los Angeles a laga sa kaba, dus promé ku weganan di Paris, ku nan lo no agregá breaking. Nan tin sinku deporte ku nan lo agregá, ku ta baseball, softball, squash, Lacrosse. Cricket, lacrosse i flag football. Flag football. E sinku deportenan ei lo ta parti, lo ta loke nos ta yama e deportenan di e komité organisadó di weganan ei. Dus pa e edishon di 2028 so e sinku deportenan ei lo wòrdu agregá. Ya kaba, bo tin 28, bo tin, as a matter of fact, 32 deporte, awor esakinan ta bin aserka, lo bira 37 deporte riba e programa di Weganan Olímpiko. Ta nifiká mas responsabilidat, pero mas oportunidat tambe pa atletanan. IOC ta eigenlijk deseá pa Weganan Olímpiko bira mas atraktivo pa hóbennan, mas relevante, mas urbano, no? Ku bo por organisá den un siudat. I bo a mir'é na Nos a mir'é. Paris, bo ta wak den sentro di siudat, beach volley ta tuma lugá bou di e pianan di Eiffeltoren, bou den e Grand Palais, e schermen a tuma lugá, taekwondo a tuma lugá. E monumentonan di e siudat a bira e, bo bisa, e dekòr di tur e weganan ku a tuma lugá i esei Los Angeles tambe ta bai tin, naturalmente na un forma hopi diferente, Los Angeles no ta komparabel ku No. Paris, e ta ful un otro kos, pero sí e ta un siudat ku ta un siudat ku ta stima deporte i ku mi ta sigur ku nan nan sa kon pa pone un show den otro. I awoki pa e último parti di esaki ta ku siman pasá, nèt na siere di loke ta trata e IOC su session ku ta tuma lugar durante ful e weganan, sigur presidente Thomas Bach a anunsiá ku e no lo ta kontinuando ku komo presidente, e no ta bai pidi un ekstenshon pasobra e lo mester a hasi esaki i desde mart awor aki próksimo ta bai tin un elekshon pa un presidente nobo. Ya kaba tin hopi spekulashon i mi a papia ku Nicole tambe di tur e spekulashonnan ku mi por a lesa i hopi spekulashon ta bai riba Nicole pero Nicole ta bisa ku tòg kier pone atenshon riba 2028 pa LA mes. Kiko ta e sentimentonan kesei i pa splika tòg e pueblo di Aruba ku ta mira manera ata nos tin un posibilidat pa Nicole bira presidente di IOC? Sí, e posibilidat t'ei, e mi nòmber ta wòrdu menshoná for di un par di aña kaba, e ta di aña 2018, e ta un honor grandi, no, ku hende ta konsiderá mi persona komo un kandidato faktibel pa e funshon aki. E ta e funshon di mas halto den deporte internashonal, pero bo tin ku kòrda sí, Andrew, ku e ta un funshon ku ta trese hopi responsabilidat i hopi trabou tambe huntu kuné. Trabou mi no tin miedu di dje, esun ku konosé mi sa ku mi no tin miedu di trabou, pero ta bai rekerí sierto sakrifisionan, entre otro biba na Suisa. Anto esei pa mi ta un un problema, mi no por bai for di Aruba. I na di dos lugá mi mi tarea, mi responsabilidat ta ku LA 2028. Naturalmente mi ta na e momento aki ku siere di e Weganan Olímpiko di Paris e promé vise visepresidente di IOC, dus mi lo ta banda di e presidente preparando y repasando full e proceso di transicion pa eleccion di un presidente nobo. Y ya caba nos a hiba conversacion na Paris over di esaki. E ta bay ta nuebe luna hopi hopi ocupa, hopi intensivo pa percura pa e proceso buscando y identificando e presidente ideal pa nos organisacion bay na un bon forma. Anto e ora di maart te na juni, e ora ey e ta e proceso di transicion di saka presidente Thomas Bach ku tabata na Aruba anto ora na yüni di otro aña 23 di yüni riba dia olímpiko e presidente nobo lo asumí su funshon. Wow, esei ta un privilegio esun ku bira e presidente nobo. A menshoná hopi nòmber kaba pero tambe tin reglanan eksistente pa ken por bira tambe un presidente di IOC. Sí, nos a hasi e último dia, dia di e siere, nos tabata tin nos último reunion di Comité Ejecutivo, caminda ya caba un documento a wòrdu presentá, cu ta e rekisitonan, e procedura, e tur e con e ta bai, kico ta e condicionnan cu un candidato mester cumpli cu nele, kico e mag di hasi, kico e no mag di hasi, con e mag di campañá, con e no mag di campañá, y esei ta algo cu nos lo bai monitoreá di cerca. Pa percura pa tur cos bay bon, pa e bay na un forma eticamente corecto y tambe pa e ora ey bo tin igualdad entre e candidatonan y naturalmente nos tin un dificil tarea pasobra Comite Olimpico Internacional, Andrew abo sa esey, no ta un organisacion deportivo so mas. E ta un organisacion hopi politico awendia, politica mundial, internacional, geopolitica, head of state bo ta, head of state di un estado grandi. Dus e por wòrdu kompará ku sekretario general di United Nations, presidente di di Merka, asina na e nivel ei presidente di IOC ta. Dus nos tin e tarea pa ora kinan bai buska e miho kandidato pa e funshon. Sigur, promé ku nos finalisá nos por Sí, m'a bin nos ku mi tin dos amigunan. Frisch huntu ku nos. E biaha aki e televidentenan tambe por sa e splikashon un tiki di e dos Frisch. Sigur, prome bia ku tin dos e maskota ta mesun kos pa ambos wega. Exactamente. E Weganan Olímpiko di Paris tabata hopi enfoká riba igualdat di género. I esei ba hasi ku pa prome biaha tabata tin 50% di e partisipantenan atleta tabata hende muhé. I esei ta a kosta nos shen aña di trabou pa yega na e punto aki. Pero bo ta wak tambe ku entre e weganan olímpiko, ku ta e maskota aki, i e weganan paralímpiko, ku tin un pia diferente, nan ta meskos pa enfatisá e igualdat entre atletanan di weganan olímpiko i weganan paralímpiko. Tabata tin hopi énfasis riba esei, bo ta wak e torch ku lo yega Aruba pronto. Pronto. Ku einan tambe bo ta wak un igualdat den e parti ariba i e parti abou. Den tur sentido nan tabata hopi hopi kreativo, hopi detayá pa loke ta e igualdat entre hòmber ku muhé, entre tur paisnan, e solidaridat entre tur paisnan ku mester eksistí, i esei mi ta kere ta algu ku nan tabata hopi eksitoso den dje. Dus ban trese e Phryge. Phryge tin ta eigenlijk un sombré ku tabata Revolushonario. Di revolushonario, di Revolushon Franses, kaminda ku nan tabata bisti esei riba nan kabes. Bo ta wak riba mi manga tambe, por sierto, mi tin e uniform nobo di COA bisti, ku tambe ta un uniform bunita nobo, ku ta e fauna di Aruba, ku e turtuga, ku e trupial, ku e lagadishi riba dje, trahá di material resiklá tambe, i e inkt tambe ta di un inkt ku no ta hasi daño na medio ambiente. Nos ta hopi hopi kontentu ku nos uniform i nos lo bai bisti ku hopi orguyo 4 aña largu. Sigur, Nicole, e kamara di Nicole pa sigur gradisí no solamente atletanan, pero pueblo di Aruba tambe, ku a apoyá nos atletanan, pero tambe stakeholders nan ku ta para tras di Komité Olímpiko pa hasi un esaki posibel sobre fondonan hopi bes ta bin di afó, pero tambe tin na Aruba ku ta wòrdu apoyá tambe. Sí, absolutamente. E partisipashon na Weganan Olímpiko ta wòrdu pagá prinsipalmente dor di Komité Olímpiko Internashonal mes, pero semper ta keda un parti ku tin ku wòrdu pagá di nos, i pa esei nos ta hopi agradesido na Stichting Sportsubsidie Aruba, o sea, Ministerio di Deporte i gobièrnu en general, pero tambe un Royal Aruba Aloe, un Aruba Tourism Authority, ku ta nos sponsor prinsipal, Ernst Young, ku tambe ta nos partner, i esei ta hasi ku nos por duna nos atletanan mihó apoyo. Klaro, si no tabata pa bo persona i pa Noel Werleman i Siver Krozendijk, ku ta nos ekipo di media, lokual ku nos ta hasi pafó, ningun hende lo no haya sa. Danki na bosonan, pueblo di Aruba por volg tur lokual ku nos ta hasi den eksterior, i esei a hasi ku pueblo a akompañá nos den kada paso ku nos a hasi, i nos ta hopi agradesido pa tur komentarionan ku nan a duna riba e medionan sosial, riba Facebook, Twitter, tur e plataformanan, i esei ta hopi importante pa nos atletanan. Sigur, masha danki, Nicole, pa ta huntu ku nos awe den Telenotisia. I pa brinda un tiki mas informashon pa pueblo sa ku ta weganan olímpiko, awor en berdat nos tin weganan paralímpiko pa inisiá, pero e weganan ku a kaba di konkluí, weganan olímpiko sigur ta un éksito i nos ta hopi kontentu ku nos tin Nicole akinan komo sekretario general, pero den buitenland ta rekonosí komo e visepresidente di IOC. Anto, ta un plaser di por tin Nicole aki huntu ku nos. Masha danki pa e invitashon. Sigur, televidente, nos di Telearuba tambe ke gradisí Alliance Frances di Aruba, komo tambe Seitar NV, ku a yuda nos den loke ta trata e transmishon aya mes for di Paris, Fransia.